formando seriamente o processo de seleção a tu serviço e a Coreia. Formado a tu rua Limanulo, liwana teste a tu serviço e a Coreia, no sirene documento, retangona aprovação si parte recurso humano coreanian, e a fulan fevereiro tinang riroron resintolo, mas beto agora se dau ketan oportunidade a tu serviço e a Coreia, nune lihusi comunicado imprensa nebe halau e a segunda ne, formado sira lamenta o processo seleção ne, no considera manipula o secretário de Estado formação profissional no emprego. Deha momento neba ami hatete deha, sebele fo bukti ruma ba ami lihusi sistema dunia ami bela hatene kata ka aminya kontratu ne lamai ne tambah saida liu husi ne be husi sistema ne apakah aminya dokumentus ne halu aprova na fatinga lain kita aprova di iha sefope timor atau iha sef no dombu ga sefope korea ne la iha aprova saung si se ami fiar kata iha aminya ami sirane be maka 200 resi Se vai hira aminya data ne la expire, ami fiar kata kami se hetang kontratu husi Korea. Maybe ami sira nebe maki ha bulan dua ne nunca ida data tu hetang kontratu. La iha. Ko ida ne maka mi confusau. Maybe vai hira ami bahusu ene basi rahatan di sana. Imi hindid. Imi nia dokumentu ne semate fulan November oing mai. Abi ami hein ulu keras tawagora tina ida resi. La iha kontratu dia tama. Maybe kontratu ne tama iha bulan tiga, bulan satu fale. Ami sira bulan dua nela iha. Oh ida nema kami confusau. Maybe ami dala tolu ne ami husu ami hato hoto ami preocupasau ne hoto ba iha neba maybe la iha resposta nebe maka dignu ba ami. Ho situasau ne formado sira husu governo, parlamento nasional, providoria de direitos humanos na justiça, sociedade civil, atual fiscalização ba processo seleção refere, nune bele garante transparência. Hatamba preocupação ne diretor Direção Nacional Emprego Exterior Hateten, seleção ba trabalhador atu ba serviço iha Korea, empresa sira makhalo la OCFOP. Preocupação tamba sama sira sira kheta oportunidade ba serviço iha Korea. Sim, idane atu atete dit kata ka oin hira itania alin sira jovem sira me passa iha exame tinang 2023 liuba. Atu ba serviço iha Korea ba online laos Direção Nacional de Emprego Estrangeiro, mas decide. E daí, e o sistema, e daí, e o sistema IPS, sistema Employee Permit System. Esse sistema, e daí, e está a pedir documentos, a profile, toma, liga, ou está a jovem ser, né, bem, que passa o exame 2022, 2023, tanto agora, né, mas nessa, estamos com esse sistema, e daí. No, esse sistema, e daí, se filter, ou reta a seleção, ou empregador bem interessa a cara emprega jovem sira ou trabalhador russi timornia mas nela os bade timor mas bem ba nação hamuto 16 nação ne bem que envolve ang programa dene tu irado su sefope trabalhador rihunen resin magdadaw ne serviço iha Korea iha area pesca fábrica no agricultura husi número ne rihung ida resin halaisai husi sistema Romualdo Neves, Benguines Jiménez, Ziemen.